que suena más o menos así, hermano. Esto ya la siento prioridad para que curar y sorprender algo que no está ni puede componer. Cuando se lo que es entenderlo, no me pidas algo que te quiere. Conoce mañana, que estaremos juntos y se acaba el mundo. Yo no necesito para ti, serás para mí. Si seguimos amarnos odiando. Conoce mañana, que va a estar aquí. Voy a tomar, para olvidar.
Timo de ahí con mucho cariño de su cumpleaños. Eduardo que hizo la banda de hoy, che. Che, Gardel.